Kɔbiga mini Kambora. Alhaji Abi. Ban bi lan tuuli a ko kaman pii. Alhaji Abi. Adiya Kande yina ni ŋun bɔrila bibu. Alhaji Abi. Soyɛlɛ wa kuɣu soli din ku minila tia kam tom ashee tihi maa nyaɣasa n zaŋ o chaai ti baŋ ni bi vooti la MP ni o tum tuma ti daadama ni Gafara. Oi, do sanda. Jɛmbogu. Ah, do jɛmbogu. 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 Ai, ka wula bala ka ku ʒiya ka ku Eh, wai n tɛhirimi daadam kam yi yiɣisina nyin ti chɛ ka a hankali be tooni ka a yuma dolli amaa yuma be tooni ka hankali doli ŋɔ maa ŋuna zaɣ biɛɣu n nyɛli mm. di zuɣu eh, eh, na chɛ ka n de n yɛla din tahima na pɔi a mi ti a mali laɣingu yuŋ ŋɔ di zuɣu yɛn bola kpalaŋ tuhili taa ka zaŋ t-shirt ŋɔ pahi yuŋ ŋɔ nyɛ ti laɣingu maa chairman chɛlli su ho na daa maa tibila man bilan saɣarili da gɔrili ka loori ŋmɛ maa min bilan saɣarili man yi dini nyɛ gba yɛn yi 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 ba man yɛn yɛla mi hali man ni jɛ wuya ni boli de de wabu ni chairman maa tima ka min o di fiila sanda man yɛn labila dini ko maa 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 sanda baŋ maa yɛn niŋ shɛm ka a tuya bi pati ka a di man ni ku mi shɛm tatariga n bala a yɛn lala a boogi a bilichiinsi Zom Naawuni di yɛli lala. Bilichiinsi wula? Ti di wahala di puuni pam. Di zuɣu ti nyaɣisim saha yi ti paai, chaɣ ti di. A di wahala yaa? A ku di wahala, a dirila nyaɣisim zuɣu. Wahala bi diri yoli. Simda. Wahala di bi diri yoli. Bɛ naan niŋ a mi yɔɣɔ. N ŋɔ yaa, yuun gbariŋ ti beni maa, bɔɣa ti nya. N ŋɔ yaa. Ka ti di. Yaa alikauli n-nyɛ li. Alikauli n-nyɛ li zaŋ ti ti. A yi din ni, a yaannim ni dɔni tiŋ ka gbaag a o. Gbaai ŋuni, a fulo. Yaan so ku tooi gbaai ma. Ban yɛn yɛla mi yaa, nyin yaan doo n yɛ doo n yɛn dɔni tiŋ ka gbaai ba. Ninkurigu tuya ni a yuuni ka tooni ti niŋ maa ai ai ni yɛn bɔhi a la yɛltɔɣa shɛli n zaŋ o maa ni lɛbigi tiŋgbani maa ti be di ni. Ya ti be bɛ paati maa ni. Ti kani yuli maa a tooi kali polisi nim shɛba o ni kpuɣi. Soojanim o ni kpuɣi a ni tooi kali. Ban tiŋgbani de tarisi de soojanim ŋɔ a ni tooi kali. Wadanim a ni tooi kali. Ban kpihiri buɣum ŋɔ bina ti chɛli ka yuli ti ya ŋɔ bihi noli n bala maa. Salamu alaikum. Alaikum salam. Chairman jeni maa. To. Oi. Bia n kana na a booni ma. Eh, alaafee ka n bola maa. Eh. Yɛn yɛla la yɛltɔɣa shɛli de ni yaaro yi na kwana bee tashi. Ka bo gbɛngbɛri n yɛli maa. Yaaro yi na kwana bee tashi. A na biligi ma si. Di gbunni. Di gbunni nyɛla bia yi ku gbihiri ka bi neera maa lɛbigi n yo. Di polo n ti kpi. Ka o yaa ni bia maa yɛn daa na kana. Chama ni bola maa alaafee n bɔri ni n yɛli ka n zuŋɔ maa wum yi paati maa ti yɛn niŋla tuuba labina dini. A mi ŋuni? Mina. A mi tɛhi. An ka dini. Man ku tooi labi dini. A mi ni mini chairman ŋɔ maa ti bi ʒinda. Ti yɛn niŋla tuuba labina. Yi labina. Yi paati maa ni. Yi labina. Aba. O yɛn labina. Dini n pili labina. Nyama o yɛn labina fa baba Naawuni zuɣu wula ka n yɛn labi dini. Bɔha n bɔri dini. Eh? Mini ŋun ka Yɛlimo Dogo dogo. Yɛlimo Dogo dogo. Wumina. Yɛlimo ka o wum. Dim suɣulo wumina. Ku yɛlimo N kpɛrimina ka wum ka a yɛli yɛltɔɣa shɛli. Ni kpɛrina wum ka sanda bɔha ni yin be paati maa ni maa bɔhiri mini bɔha yi nyɛri dini bɔhiri niŋdi tiri ka bɔha ni zo maa kpaŋdi ka a saa niŋ zo maa kpaŋdi o maa naa maa alikauli Bɛ ku yɛn ti zahim maaji dibayi mani n-chɛ ka bɛ tiri o paɣa. Man yɛn zaŋ deeli M mi ni yɛn deeri eh, maagi ni zahim maa tiri m paɣa amaa pumpɔŋɔ ti yɛn bɔhim la zahim gbahibu bɛ yɛn wahi zahim gbahibu ka ni ŋun wuhira zahim ŋubili ŋun ka a yɛn doli. A dolila ŋun yɛn wahi N wahi gbahibu maa Ka a ka a gbahi ŋubira Ka ka bia bia kɔra. gbahi ŋubira Ka ka paɣa gbahi ŋubira ni ni ŋun Eh. yuli maa nyaanga. Eh, ba dogo dogo man yɛn yɛli a la binshɛɣu bɛ vootirila paati lɛbigimsim zuɣu sokam mi nyɛ ti doo ŋɔ ni kpaŋ o maŋ shɛm paati mi ka tindaan zuli m-bala ka di yɛn gbaagi a ka a ku tooi lahi yi dini ka di ti nyɛ alikauli Di bi pala adiini ka a yɛn niŋ chiyaama dali ka bɛ ti yo a samli paati ŋun vootirimi yaa ka a nyɛ tuma maa a ni ku vooti saha shɛli maa ka a nyɛ ka bukaata ku kamani ti doo ŋɔ maa soyilana sokam ni nyɛ ka o tumdi shɛm maa to daa ka vootiri MP to yɛn yɛli a mi ti niŋ tɔri nima ti niŋ zuɣusuŋ pam pam Ghana. Bɛ yɛn zaŋ MP nima n zaŋ sɔŋ n kali MP shɛba bin tum tuma Ghana. Ti MP ŋɔ bela bɛ ni bin tum tuma nimmohi o bela bɛ ni. N tiɛha Habibu nim n kana yi ŋɔ bɛ ni kpɛ Dagbaŋ MP nim puuni ka Dagbaŋ MP nim pa baŋ ni bɛ tumdila tuma. Dinzuɣu dini n yirigi bɛ taba maa ka bɛ chɛ tuma Chɛ tumbu. ka wum kambɔnnusi ni ŋahiri bi ŋmɛri sali dɔba a bi wumda. Naam. Azimta pali gari n-nyɛ n-kum gali mɔɣu ni. Soya lana. Kulibɔŋ kara chɛ suli kun kari jɛbiga. Soya lana. Din kpɛm kirikiri. Ŋuni n-nyiri li. Ŋuni n-nyiri li. Soya lana. Soya lana. Labina. Labina. Labina labina. Yɛlimaŋli ŋuna tuma ŋuni o tum tuma. O tum tuma. Ti bɔbili ŋɔ ni zaa o ni tum tuun shɛli ka zaŋ buɣisi. To. Man gba labina. Allahu akbar. Zanti wuri. Zanti wɔbigu. Zanti wuri. Zanti soya lana. Zanti wuri. Zanti soya lana. Zanti wuri. Zanti soya lana. Sumo kom ka jo niŋdi alaafee. Bara bebo, wanto dan wariyere, dan bara bebo, ajabi. Asai wala shal yele ban bara bebo, alhaji abi. Sakam ye kul yina na mun bara bebo, alhaji abi. Alhaji abibu akonko kaman bora, ajabi. Bandabla ko baga nyini nyaman yura, alhaji abi. Bandabla tole nyini nyaman yura, alhaji abi.